á forsíðinni þinni sérðu þá rástíma sem þú hefur bókað. Til að bóka rástíma hægt að smella til vinstri í valmynd á rástímabókun eða hjá rástímanum þínum á bókatíma. Báðir nappar opna sama rástíma yfirlit og sjálfgefið þig klúbunum þinn og völlurinn. Einnig hægt að velja þá klúba og velli sem bjóð upp á rástímaskráningu. Finnum lausan rástíma og sjáum að allar upplýsingar þig eru sýnilegar, smella þar og samþykkja til að bóka rástíman. Svo þið sjáðu þarna til að afbóka rástíman þarf að smella á rástíman sem þið voru að bóka ykkur í. Og aftast sjáðu þið rauðan hring með X-i sem þið smellið á og til að afbóka ykkur þurfum við að samþykkja. Kynnið ykkur líka vel allar þær skráningarreglur sem eru í klúbnum ykkar og þær reglur sem gilda staðfestingu á rástíma. Í appi smellir þú á rástímaskráning og velur þann völl sem þú ætlar að bóka rástíma á. Finnum lausan rástíma. Smellir svo á samþykkja. Smelltu svo á mínir rástíma neðst í appinu. Í iPhone eru nýjustu rástíma upplýsingar sótta með því að draga listanum lítið niður og sleppa. Til að afbóka smellir þú á rástíman, dregur nafnið til vinstri og smellir á eyða.